Warszawa we 2020 roku. Latoś mieliśmy welunek na prezydenta i jak to zawdy jeden wygrał, a jeden przeczystał ten welunek i ostał we putni. Ale Blank on nie poradził tego ścierpieć. Durch i jednym cięgiem bereździł pod Bechtowo i tajlował nas na Polaków, na tych prawych i rychtycznych i na tacołko halastra inszych, Blank nie wortych miana Poloka. A ku temu jeszcze jego uczydubskie robili wszystko, co by jego brata Cwilindra można i na autorze wysmycyć z kuli tego, i że to na łączość zbajstlowanego bez niego ausflugu, taki jak to kejsi go dali, zakładowej wycieczki, on ich net z toho zaczasło się we fligrze. I sam Terowski idzie się wystawić taki obrozek. Lato. Rok 2020, dziecka ze Hilfschule zwiedzają naszą stolica Warszawa. Dejcie pozór, dziecka, dolazujemy do ulicy miana Lecha Kaczyńskiego, kiero bezmocka lot mianowano była krakowskim przedmieściem, rządzi starucko rektorka. Jak to, po jakiemu, przecież dopiero co byliśmy na ulicy Lecha Kaczyńskiego? Jezderkusie, Peterku, już zaś nie dowołeś podu. To nie była ulica, ino aleja, i nie Lecha Kaczyńskiego, a prezydenta Kaczyńskiego. Przepani, a co to już zaś za budynek? To ci jest takie sanktuarium. Sanktuarium Lecha Kaczyńskiego, jedynego prezydenta z 4. RP. Dawniej to był prezydencki palast. Chciałbym się zwrócić uwagę na styrcące przy infarcie krzyże. Miarkujecie, dziecka, skany się one w sam ziemi? Technikiem z kogoś sam ukrzyżowali, prawda? Nie, ze Flicku, Blank, nie. No, jakoś to nie wiecie? Nie wiemy, przepani. A no przecież macie we tydniu po 5 szulsztundów ze historii życia Lecha Kaczyńskiego. No ja, ale we podstawówce przerobią się no młodziochowe lata prezydenta. Ostatnio mieliśmy lekcję o pierwszej komunii prezydenta. Jak to młodziechowe lata? Rest żywota Lecha Kaczyńskiego przerobią się dopiero we gimnazjum i liceum, przepani. A, no chyba, że tak. No to słuchajcie o Entole. Ten srogi krzyż postawili sam po śmierci prezydenta, co by oddać cześć jego pamięci, i bez długie lata ringowali się sam ludzie, co by sam mógł on ostać. Na całkie szczęście Terowski mogę już sam stać i żaden go nie zabierze. Czy pani, a idziesz się sam przy nim zrobić zdjęcie? Idzie, Maryjko, idzie. I no dowej pozór, co by go nie tyknąć, bo jest ci na nim żelazny nec, który jest pod sztromem. To taki szuc, kiejby w tosik już próbował zebrać sam stąd ten krzyż. A ten mniejszy krzyż to skany? Ten mniejszy krzyż postawili, co by uczcić pamięć tych, którzy bronili tego srogiego krzyża. Przepani, a wlezymy rań do tego palastu? No ja, to nie ma możebne, bo razinku palas jest we sprawonku. Italiańskie malarze malują ogromniasty fresk na gipsdece. Przepani, a co to jest fresk? To jest taki malunek na gipsdece. Przecież widzieliście taki fresk we kaplicy sykstyńskiej. A ja nie widział. Jak to nie, Hanysku? Nie byłeś łuńskiego roku z nami na Ausflugu? Śladami wielkiego męża stanu, misyje ausländerskie Lecha Kaczyńskiego? Nie byłeś. Ja w ten czas był festelnie niemocny. A przepani, a co to będzie na tym fresku nasztrajchowane? Arcydzieło, moje roztomiłe dziecka. Będzie na nim ukazane, jak Pompuczek przekazuje Lechowi Kaczyńskiemu berło i korona, co by zakludził ordnąć na tej cołki naszej ziemi. Oj, to żal, co nie będzie, co nie idzie, wleź rani wszystko oboczyć. No, godo się no ja, ale możemy obejrzeć palas, znaczy się te sanktuarium od zewnątrz, też jest przeca co oglądać. O, a co to są za tabulki?
To jest 14 stacjów przedstawiających męka pańsko Lecha Kaczyńskiego, jako przeszł on we swoim żywobyciu. Stacja 7. Lech Kaczyński wadzi się ze Donaldem Tuskiem o stołek we Brukseli po raz drugi. Fajnie histy. A kuknijcie sam. Lech Kaczyński bez Niemców mianowany kartoflem. No, już styknie, musimy pendalować dalszy, bo my jest naisto mocka do obejrzenia w tej Warszawie. O kurde bele, kuknijcie no sam tuke, co to są za takie srogie bergi, klumpy. Oj, Berciecku, przecież widać, że to są srogie szczewiki. A na jakiego diocka ktoś ich postawił sam taki srogi dynkmal szczewikom? To nie ma dynkmal szczewików, ino pierwszo tajla budowanego dynkmalu Lecha Kaczyńskiego. Podwielco zbajstlowali mu ino te szczewiki, ale cołki czas budują reszty i postaci. Ale, prze pani, ten dynkmal będzie przecież tak srogi, że jego głowy blank nie będzie widać ze ziemi. O, we Warszawie pewnikiem nie da się obejrzeć fresy naszego prezydenta, ale za to ze Moskwy jego srogie string wejście będzie widać genau. Posprawił Eugen z Pnioku.